Hei sõbrad! Täna vaatame, mis asi on slackline, eesti keeles tasakaaluliin. Selle peal saab kõndida, tasakaalu hoida ja ka hüpata. Järgnevaks kombinatsioon. Liini peale püsti tõus ja proovime tasakaalu hoida. Kule! Tehtud. Väga hea. Värises küll, aga seda hakkama. Yeah. Nüüd väike hüppe. Ja siis on eesmärk tegelikult saada abinööridest lahti. Üks võimalus on see, et natukene osavama, aga koos tasakaal. Ja siis lõpetus. Proovid üksinda lõpuni. Nii kaua kui jõuad, nii kaua kui saad hakkama. Ja no, kui kukkuma hakkad, siis muidugi võtad kinni. Aga seda kõike siis aitab kaasa muidugi sõbra liinilistumine.